hwn jyst yn amhosib, Rhys. Yn amhosib. Mae fe'n amhosib, Rhys. Yn amhosib, Rhys. Amhosib. Hei, Al. Yo. Her i ti. Os ti'n ennill, gei di rein. Ond os ti'n ffili, fi sy'n cael nhw. Deal. A pawb yn gwybod taw fi yw'r brawd clyfra. Be fi gofod wneud? Mae rhaid i symud y dŵr o'r botel mewn i'r cwpan. Ha! Hawdd. Ond, mae yna reole. Ti ddim yn cael symud y botel, ti ddim yn cael cyffwrdd y cwpan, a dyw'r dŵr ddim yn cael dod mas trwy dop y botel. Oce. O, beth os fi'n neud hwn? A wedyn mae'r dŵr yn y cwpan? Ie, ond ti di cyffwrdd a ti di symud y botel. O, ie. Oce. Ie, sori. Mae hwnna'n torri sawl reol. Oce. So beth os fi'n jyst yn signo fe? Bydd y dŵr wedyn yn dod mas trwy dop y botel. O, ie. Nes ti wedi yma. Mae fe'n amhosib, Rhys. Aled. Y brawd clyfra wir. Cyllell. Bydd yn ofalus gyda hwnna nawr. Gwelltyn. Bydd yn ofalus gyda hwnna nawr. Balloon? Twela? Hawdd. Mae hwnna mor anheg.